جاءنا من ولاية بجاية. نرحب بكم كثير، كثير جدا، جدا، جدا بإخواننا القبائل الأحرار. فليتفضل في هذه القصيدة الشعرية في انتظار الفرقة. نهديكم هذا الشعر باللغة الأمازيغية، شعر الثورة. Ass-n mi tebda lgirra di nuvember 54, nɛawed i twenza tira, neffeɣ akked lmujahidin, a lxuf negzem-as tara, aẓar-is nerra-t d tirgin. Nebqa sslam i yexxamen, neffeɣ-d s wul d uḥzin. Neǧǧa lxalat d imɣaren, nuɣ amkan gar tbeṭṭin, la aɣrum, la idrimen, af lejdud-nneɣ nerra ddin. Tuddar yuɣ-itent lɣiḍ, fkant-tt d arem n temẓin. Win ur neddim abeckiḍ, yekcem ṣṣef lmusebdin, yesdur amǧahed deg semmiḍ, lqut-is i lmend n snin. Neqher lɛesker aberquc i d-iḥebbun am tɣurdmiwin. S usafu n tmessay nettruc deg 120, deg Melbu yejmeɛ leɛruc, acḥal d lexwan i yeɣlin. Tamsalt tewweḍ s iqerra, 20 ur deg ṣṣuma, nnejmaɛen warraw n tura, abrid yenjer s ttexmam, neḍmen lwilaya d ddecra, ur zgilen ula d axxam. Nǧahed ur nugad licarat, times tferged tiɣaltin. Les avions d rruplanat srewlen-tt lmal deg addaynin, lɛesker deg yemɣaren yekkat, yeqqel d ttar ɣef tulawin. Nuta aɛdaw deg akal-is, icehhed wasif n la Seine. Asmi lɛesker d la police deg iberdan Lezzayer ur t-ǧǧin, Maurice Papon d uṣwar-is xedmen jahennama din. Dayen kulci iban-d, sser n Fransa ur yeffir. Leǧnas fell-as ɛeyḍen-d, leɛlam ixiḍ s leḥrir, i Lezzayer ilaq ffɣen-d.